Mai tarbang e. Iya, iya. Sama ya. Pukul cincang bagaimana? Bagaimana, eh? Dari tadi bola itu sudah yang lama. Maeng kaya bagitu boleh. Mas ampun. Beta kira se raket patah, lah. Kanapa? Seng dapa. Beta kira se raket patah. Ternyata beta kurang cepat. Dua kali. Dua kali. Anak muda siap jua. Aduh, siap. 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 Seng, gara-gara kaki sa, kalo kaki seng. Mana, mana? Hah? Mana, mana? Lia jadwal. Hah? Lia jadwal. Oh, iya, iya. Sorry. Iya. Main kaya baju apa? Beta main seng lia poin dari tadi. Main kaya baju hitam. Kalo mo kalah. Ayo. Ada lai. Hei. Jang maeng kaya beta. Kenapa? Pokoknya malam ini nih, antua sa. Se bagus ni. Ini susah kapa-kapa ini. Telepon bos tadi. Hah? Tadi beta telepon bos dulu ya. Nah, lalu? Telepon bos, telepon bos. Katanya, delapan-delapan orang ni. 10.000 to. Ya sudah, bilang dosa. Sudah, nanti beta punya, beta bayar. Dia bilang, 70 sa. Saya seng mencukupi. Iya. Oh, terus bilang bos tadi, beta nanti hari, bos, bos, mata kan? 70. Nanti katong 70, beta bicara bos tadi, tadi semua. Bos di Makassar? Ah, di Jakarta. Tapi satu, satu, besok dia di sini semua. Hah? Kalau seng salah besok. Tadi dia perlu masuk, buka pintu semua. Baru berapa? 70? Iya, katong seng bisa mencukupi. Tes dolo. Hah? 60 dolo. Kalo kurang, tambah 10.000. Hah? Emang delapan orang saja susah. Ya kan ini, kan delapan kali enam berapa coba? Sekarang su member kamu. Sini kan, sini masuk. Hari Selasa. Iya, Selasa dia main. Nanti dari sana. Iya, nanti dia dolo. Nanti bagitu sudah. Bawa member sudah. Member. Katong ini jarang-jarang datang, ya. Itu akang. Oh, boleh katong ini muncul. Nah. Jadi saja, gitu jadi. Beta tangan ini mulai ini. Kaya ose kaki beta tangan ini. Kalo su lama-lama, su tadi sekali-sekali kali ini. Makanya jang kasi kaget. Tadi kan? Seng bisa putar. Tadi? Seng, waktu pembayaran, ka muka. Kurang berapa orang? Sekitar tiga orang. Mama Hani. Kali anu baru 50 lebih. Hah? Enam, tujuh, delapan, enam. Enam kali delapan. 48. Enam kali 10 sa baru berapa? 60, 600. 48, enam kali delapan. 200.000. 200.000 itu, 200 lebih katong mo cari tiga orang, ampa orang, bagemana? Weh. Indonesia, Cina sana, saya 100 lebih. Pantai cerita. Oh iya, ada mo apa? Kontraktor ada. Bukan, maksudnya dong kan kurang orang, toh? Itu kan paling banyak anak. Iyo. Jadi, iyo, 100 lebih. Kalo satu kali main, satu kali main 90, seng cukup dong, musti 100 lebih. Ada kan Pak Tim bilang, tunda lai 200, 150, 300. Apa ti? Katong sa jarang-jarang, katong bisa dapat. Dong, Pak Tim bilang. Ada kan nanti lah satu orang baru tutu akang 200, 300, 150. Katong sa cuma 100 lebih. 90 basar. 90 basar. Satu kali main ini. Iya. Kali main 90. Bola seng ini lai, bola su seng ini lai. Iya, biar bola. Dekat, dekat. Lebih besar. Kan satu bulan itu kan ada kayaknya sembilan kali, kalo sembilan kali kan 810. Sembilan kali pertemuan, ada kayaknya delapan kali, berarti 720. Kalo dapat delapan kali ya, sembilan kali 810. Nah, katong 10 orang baru 600. Masih cari 200, 200. Kalo orang datang banya-banya, banya-banya tiap hari boleh. Ada lebih-lebih sadiki, tapi kalo seng ada, pas-pasan. Ya, bos, ya. Seng ada sebenarnya, katong cari, tunggu-tunggu sa. Apa yang ada, tanggal 12 beta bayar, Pak Ateng kurang. Nah, kan pembayaran kan di tanggal 12. Nah, abis ini kan katong su mo bayar to, tanggal 12. Katong bayar di tanggal bagitu, nanti dia pung tanggal sisa-sisa itu beta dapa, beta tutu akang. To, mangarti seng? Loh, tanggal 2 kan masih jauh, ada 28 hari. 18 hari. 18 hari katong berapa kali pertemuan, cari-cari, cari-cari, itu akang. Kalo kurang. Yang lalu punya su cukup. Kemarin sudah 108, 140. Itu sudah, sudah. Sudah, habis. Nah, bulan ini, bulan apa ini sekarang? Juli. Hah? Ah, ini katong mulai bulan Agustus. Katong ini karena kadang tiket. Iyo, susah lai. Berangkat, kadang ada ka mana, serpas, ya, kemarin 1 minggu. Iya. Antara 731 deng 732 baku ganti to. Mau di pos, siapa sana, iya, sana. Seng menentu. Jadi seng menentu. Ini, katong karja sandiri. Kalo karja sandiri kan, mau datang, mau seng, to, iya, kan malam itu berarti su istirahat lah, kan gitu. Betul. Tapi kalo katong karja bisa malam, bisa dia lanjut. Seng bisa diprediksi, ya? Seng bisa diprediksi. Makanya siap terus. Jadi hari ini hari apa? Ya, tanggal berapa nih? 27. Selasa aja belum bisa bayar. Hari Kamis. Jumat. Jumat depan. Jumat bisa. Member bisa bayar. Selasa, Jumat baru bisa bayar. Masih jauh. Masih jauh. Masih muda dia, masih muda. Masih muda, keras. Su kawing. Iya, tapi kan biar kawing muda. Katong dulu kan di pelabuhan itu. Kaluar itu seng lai. Iya, tapi muda. Dulu kita kawing juga masih di pelabuhan Gajah Mada apa? Tapi memang kalau, iya, gampang ka. Kalau yang ini memang stabil tarus, seng pernah kaluar. Belum pernah cari. Mangkang. Iya, iya. Iya. Hormon ini. Hormon ini paling pengaruh. Kalau beta ini su begini. Katong sa seng begini. Ini Kapolda Kab ini gimana? Kan bulan Agustus, ya. Bulan gimana? Nanti dia kalau malam-malam katong pergi hiburan-hiburan. Iya. Beta dengar hari bilang dari Pak Tinungki saja, kalau Pak Tinungki su bentuk panitia to? Hah? Su bentuk panitia. Berarti jadi. Kan antua silakan Pak Tinungki yang, iya, bentuk panitia saja. Pak Luther lai kan? Pak Luther. Pak Luther. Pak Luther, sorry. AKBP dia itu, apa? Ya, kaya terserah antua, terserah antua. Bisa. Dia takut lagi. Adi takut lagi. Dia maso-maso to. Nah, ini kan Kapolda. Iya. Itu bagitu sudah cari cek yang. Jang pele dia pung muka, Heri. Dia mangamo itu. Seng ada ampung e. Oh, belum tatumu deng bos, belum. Bos datang lah, bos putar-putar kamu. Putus. Tadi putus lai ka? Ini, pake ini. Bos bilang dondang. Belum tatumu deng bos, mari. Gimana to? Kasi gunting dong. Ada gunting? Rake ada? Ada. Ini Deko punya ini. Deko punya. Mau ambil? Silakan, silakan. Begini juga sama, bulan sama saja. Begitu saja, stop, Kak. Balas, Kak. Yang minimal kan para apa, tahan-tahan tuh, Pak. Mau main, baru pegang. Tiga kali. Tiga kali. Dia main. Ayo, ayo. Ada lain? Weh, kucing cari sisi ya.